Hai begulai enggau aku Malala baka ke sekali tu nyadi aku sekali tu deka ngaga siti tutorial tutorial uhh manuk mi ukai ngumbai kita enda nemu manuk mi ok nyadi tuju ku ngaga video tu kena ngajar kita bekeni ngambi video. Manuk mih iya ba aku. Nyadi tuju ku tadi awak ke kita derumah lebih agi kita indai orang kita ke nembiak eh ke nadai pengawa nya tadi deh tau ngaga video. Nyadi mayuh kita ngasuh aku aku ngasuh kita ngaga video orang ke nyumai semua madah pedis amat ngaga video. Nama kebuah pedis oh kami enda nemu ke tu enda nemu ke tu. Aku sehari tu madah ke kita baka ni chara ngambi video ti pemadu iya mudah. Awak ke kita ulih terus upload ba YouTube. Au. Ah nyadi chara iya baka tu au. Nyadi tu semina sampel aja. Okey nyadi kamera ngena tu. Aku tu ngena telefon. Aku ngena telefon. Keterubah set kita telefon ngagai resolusi ke tinggi iya nya 1080. Enti ulih lah au 1080. Orang nya tadi video iya ambika chunto aku ngena aaa. Handphone. Nyadi handphone nya aku engkah handphone ba stand beketo okay. Beli kita stand beketo lalu ditu bisi api iya. Beketo lah. Nyadi enti uhh dia nadai plug uhh beli ke kita nama nya power bank beketo iya terus ulih on au. Uhh nyadi tu aku nibung ngidup ke alah au laban aku aku empu kamera ari sepiak tu enggai ke silau agi au. Uhh nyadi enti kita nadai mega api ke baka tu kita on semua api di dalam bilik awak ke terang. Tauka enti kita nadai api terang dalam bilik kita buka kita empu jendela peda ba video Asal iya terang ok menya aaa ok aaa asal iya terang enda shalowet ok enggai ke kita enti tadi ngambi gambar nyu enda terang aaa enda manah ga peda orang laban kitai ka ngaga youtube tu satu iya empu audio audio tu record aku terus ngena telefon tu empu nadai ngena device bukai nadai ngena microphone tu au iya empu video mesti ka terang mega au. Orang nya tadi udah kita set semua iya baka tu aaa. Telefon enti ulih anang meri iya bediri. Aa tu bediri baka tu. Okey. Beri iya melintang baka tu. Aa nyadi baka tu diatu aku ngambi video ti melintang. Awak ke ila lebuh aku upload ba YouTube iya full screen ulih masuk au. Anang meri iya bediri baka tu. Aa nyadi kita ina-ina orang sapa ke derumah tauka maya PKP tu ngaga video ke diri empu gaga channel YouTube. Udah kita ngagai channel youtube upload aja upload aja share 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 laban makin mayuh kitai tu tadi uhh nama nya uhh upload keterubah ne sigi nadai mayuh orang lah meda makin mayuh nganti konten kitai nya manah orang sigi meda ila. Lebuh orang meda view iya chukup syarat seribu subscriber 4000 jam uhh tontonan okay. Iya lalu ulih di monetize dipeda orang dulu lah semua konten nya. Udah deh ulih ulih monetize kita ngaga video baru aaa lebih agi kita ba kedai ka ngaga nya nama nya manuk mi ka kedai nama kedai makai ka gaga aja mega tu aja video kita. Orang nya tadi kita upload. Orang rindu meda chara kitai nyumai nyediaka pemakai lalu chara kitai nyumai nyediaka pemakai lalu Pemakai nya nyamai ke enda. Nganti ulih kitai nyediaka barang tadi udah nya kitai nyumai lalu dempa. Aa nya manah agi nganti kitai terumah. Nyadi aku ka semua kitai Dayak kitai enda ngira sapa lah kita bansa Cina ka Melayu ka bansa apa sapa aja lah. Mayuh agi kitai ngaga YouTube manah agi au anang aaa lokek bekunsi penemu enggau bala aaa nganti enda nemu betanya. Nadai orang enda nanya giga ba YouTube mayuh amat info beketo au. Aa nyadi aku terus terang madah aku pan enda nemu suba tang aku ka belajar ka betanya ngagai orang. Okey enda sigi iya mayuh orang ditanya kitai enggai madah. Okey nyadi aku ka bekunsi kita awak ke kita tetarik nemu keni chara ngaga video ti pemadu iya mudah. Laban, ku kitai nya baka meh main rindu ati tang pila lusa enti ulih monetize iya nyadika nama nya pengawa kita ti ulih ngenataika duit. Haa duit. Kelimpah kita bejual pemakai, orang datai meli barang, kita pun bulih duit ari royalti YouTube. Best enda? Okey. Kita berengkah ditu. Chara iya kita set kamera baka tu, lighting. Enti enda chukup kuat nganti nadai nadai lati nadai ngawa nguna stand. Nama kebuah ngena stand awak ke statik meh ketu anang kasak-kasak kasak ah. Okey. Laban enti orang meda iya orang nentuka rindu meda iya nganti kasak-kasak meh shaking nentu manah iya. Udah nya. Sediaka kita semua barang baka tu, baka enggau aku. Enggau aku tu simple aja lah laban aku semina manuk mi dia tu. Chunto iya aja. Au. Okey, sedia kita barang-barang udah sedia. Okey, enam eh tujuh iku undang. Ah, tujuh iku undang sedia kita meh tu. Udah nya sayur, sayur, sayur manis, okey udah ditetek. Cabe, Cabe seleka laban aku enda nakal. Udah nya ai angat, ai ai angat udah disediaka aku nya. Ai angat kena manuk mi. Okey. Udah nya sedia enti enda chukup takut ke kari tu tadi enda chukup kuat kita nyediaka perisa bukai, perisa maggi lalu sediaka mi. Mi lah, mi mi kari enggau aku tu. Okey. Uh, mi murah aja. Oh, nah, sedia kita pinggai. Sampai ke sudut sedia kita dulu. Awak kena moi jam orang. Oh. Ah. Ai Milo. Ah, kita ngirup dulu. Okey. Hmm. Udahnya kita lalu berengkah nyumai. Oh, udah kita berengkah nyumai. Enti ulih orang ka meda dek Empu menu nama mayuh iya berapa nganti kita ngaga kuih lebih agi au. Udah nya tadi kita meh kita nyumai kin enti ulih bai kamera nya fokus enda lama. Ambi ke chunto nadai orang ambi gambar lah meh kita madah oh nadai orang ambi gambar dalam pedis sama dah ngena stand aja baka tu nyamai. Au baka tu deh ngena stand aja so nyamai. Okey ulih kita berengkah ditu. Ah kita berengkah baka ni chara aku ngaga tutorial uhh ngambi video chara ti pemadu mudah di upload ba YouTube. Mesti nguji udah tu ila au semua mayuh agi kitai ngaga YouTube manah agi. Okey udah tu ila aku ka madah ka kita chara upload iya ba YouTube. Mudah aja baka kita upload video gambar ba Facebook nya mih. Uhh okey. Rambing udah sedia ga ku, rambing. Ai angat udah sedia. Kita ingkah ke ditu. Hmm. Okey, dah. Pada yang tadi kita ngambil undang. Undang dulu. Undang tujuh ikut undang tasik atau undang tasik. Okey. Udah nya tadi uh, kita nganti enda lama. Okey, nama kebuah aku ngena ai angat laban ai angat tu okey uh, jampat agi uh, mansau. Okey. Maya nganti ai ke engkurek nya, okey, nganti ai engkurek, ai chukup angat, kitai uh, sedia dulu mi. Okey, buka dulu mi. Okey. Hmm. Mi. Buka kita. Dalam mata buka mansau dah nya laban ai sudah sigi udah angat tadi. Okey. Kari iya tau buka dulu laban sigi simpan ditu lagi. Hmm. Okey, anang enggai ngaga YouTube laban YouTube tu siti ari chara kitai ulih uhh ngenatai ke penatai ke bisi ba ruang bilik kitai au lebih agi meh PKP tu nadai pengawa ke rumah ambi video lah udah ambi video upload kita lagi ba YouTube au uhh enti kita udah upload dan nunda enggau ku tu tag aku engkah ba Facebook aku add aku uhh nama nya follow aku nya kita tag aku lah au uhh. So kari tu nibul aku madah ka kita au. Laban tu kari biasa aja baka selama lah au. Uhh semina lebih agi aku ngajar madah kita chara ngambi uhh video ngena uhh stand aja enti nadai orang lah laban kadang kita nya tadi rumah nadai orang enggau. Madah oh enda ulih kami ngambi video laban kediri aja. Baka tu chara iya ngena stand. Okay udah angat nyin kita lalu mabak ka sayur. Hmm. Udah kita nabak ke sayur, kita lalu nabak ke mi. Uh, mi jauh kari ni buah. Hmm. Ok, maya tu enti kita nyumai din kadang-kadang orang ka meda ga utai nyedin oh. Kelimpah ari kitai nyedia taja deh peda din tang enda enggau silik nuan tau ngambi kamera nya enda lama aaa anang kelalu balat eh shaking au belubah-lubah ngambi aaa baka tu. Ok ditu kita meda aaa mi ti dipanduk ditu aaa. Pegai jari sepiak. Ah ke nya meh iya. Ah. Okey, anang ga getar jari. Anang kesal. Ah, ditu kitai belajar nyumai manuk mi. Mi undang. Mi undang apai umang. Ah, mi undang apai umang. Peda fokus nya au enggai nyu ke bukai. Kiruh-kiruh kita manuk mi lagi nyu fokus ke bukai nyu enda peda orang. Ah, tusah lagi au. Ah, udah mansa enda lama aja au. Udah nya tadi kita lalu nuang ke dalam uhh mangkuk. Ni mangkuk aku tadi ah tu mangkuk aku tadi. Tuang dalam mangkuk. Okey. Kita ngambi mi nya dulu. Kita ngambi mi udah mansau udah panduk. Okey, tuang dalam mangkuk. Ooh. Ya ya, sarat perau tu. Okey, ha kenyap meh. Okey. Ha. Jadi enti kita di rumah ngaga video baka tu, orang nya tadi udah kita ngaga iya tadi aaa kadang-kadang orang mesti ka meda kitai makai mi nya ga. Haa. Jadi enda lama aja ku meda mi okey. Kadang-kadang orang ukai semina meda ka meda kitai nyumai iya empu resipi iya tang orang mega ka meda kitai aaa makai iya ni penyamai. Enda nyamai pun padah nyamai. Kita ngaga kuih. Udah nyamai ga kuih ga kitai ketawa orang kitai. Ngai orang legi aaa nyadi padah kitai manah kadang kitai ngaga youtube padah kitai mesti nemu bejaku mesti pandai keliku nama iya bejaku mesti ka pandai bebula mimit anang kelalu bula temu orang kitai bula laban penyamai tu nadai orang nemu penyamai oh nyamai meh ku kitai lebih agi kitai ngaga kuih nya tadi. Maka madai ku ngaga ku iya. Iya madah laku mat oh mesti orang ka nama nya ka nemu meka ni chara nuan ngaga nya ka ku nguna iya. Aaa enti kitai ngaga ku iya pas kitai ba youtube orang ti meli nya tadi iya makin rindu gi utai ke digaga kitai. Aaa nyadi kitai empu nama nya kitai empu customer mayuh gi. Speed dulu. Ah taba tu. Taba tu mayuh mayuh kuah tadi. Sigi nemu aku ga mayuh kuah iya. Okey. Hmm simpan mimit ja. Okey. Cukup anak kelo masin. Hmm. Ah cukup. Okey. Enda ingat cabe, cabe aku dah naka seleka aja cukup. Ah ni ni ko kita lah. Kita ngadu kai empu resipi nya. Okey. Semina diatu aku lebih ngagai mungkin ni cara kitai ngaga YouTube enti sema kitai nadai orang enggau aaa nadai orang enggau kediri aja. Baka tu mah cara ngena stand. Anang anang ngena stand. Ngan ti kitai megai ngena jari menyuga getar enti bedau makai. Mayuh daripada aku indai daripada aku indai tu lalu nak ngaga video udah ngaga aku channel youtube udah tulung aku ngaga channel youtube ha iya madah enda nemu upload daripada aku gia em ha mayuh kaban ku ke bukai ke masak sida urai daripada aku urai tu bisi ngaga kedai ba taman tunggu din iya mega tu madai aku nguna iya gaga youtube ke. Pedis mat madi ku iya ga ngena ku aaa bini Joseph Clem, Christina Brayun pun bisi kedai ba rumah iya empu meh PKP tu ba ba Sibu eh ba Miri ditu meh. Nama penama menua nya aku enda nemu peda Facebook iya Joseph Clem bisi bini iya dia meh nyumai aaa nama nya ngelanyong ngelanyong barang maya PKP tu ulih order sida iya ga mayuh kaban ku ke bukai lah bala artis au. Uhh. Okey, mungkin nya meh chara kitai uhh upload tauka ngambi video ngena chara ti pemadu iya mudah. Jadi baka tu iya nadai cut cut. Nya kebuah tu tadi mesti disedia kitai manah manah. Sedia kitai dulu nama ti kitai ke jaku. Keterubah kitai ba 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 bejaku ba video ne sigi ka takut ka. Anang takut nadai nadai guna uhh. Keterubah sigi salah nadai ngawa sigi wan lubuk nya jaku ke salah aku pun mayuh salah laki jaku aku uhh anang takut ngereja utai salah. Ari ke salah nya meh kitai belajar. Orang ke komen nya nadai ngawa anang ibuh ke iya. Ok awak sida komen. Manah agi komen mayuh agi komen jai komen muji ka apa suka ati sida iya laban nya sida iya nuju ngagai dek nadai ngawa au uhh asal kitai gerai uhh spin lo. Uhh. Undang. Uhh. Undang tu batang iya aku meli bubuk kemari. Aku meli bubuk kemari dipilih uhh indu umang sekeda uhh ti tadi sigi undang besai baka tu nya. Undang tu embar tu. Enti iya dijual di pasar Sekilo mar tu 30 ka sekilo. Nyadi kelimpah ari bubuk undang-undang besai tu dipilih iya dipisah ke ari nya lah nyadi tu ke kena ku manuk mi baka ke pagi tu ha. Okay ha tu meh menu undang mi undang apai umang. Okay. Nyamai meh tu. Uhh ku kitai melakun. Mayuh sida ku bala kaban ku nyumun nyumun bai tang sida enda mantai ke keni chara sida makai. Nya makai nya uhh tak belakun mimit kitai. Hihi belakun nyamai meh weh kitai. Arap ke ka beli. Nya chara kitai belakun sigi baka iya. Anang aja kitai nyual barang ke jai ngasuh orang sakit nya anang. Sigi chara kitai sebedau adat orang belakun. Orang ukai ukai belakun orang bejual deh. Uhh. Nyamai weh kitai. Apai tu tak manah nyamai mih ku tu. Kapa deka meli. Uhh. Tang tu sigi amai-amai nyamai enda bula-bula nyamai. Munyi ka kaban aku ukai bebula nyamai sigi amai-amai ukai bebula enda nyamai ukai bebula nyamai salah jaku ku rak deh. Sigi amai-amai nyamai ko Pelang nya. Uhh okay. Ngeti kita bisi taja komen baruh tu ke maya agi ti bukai kena kita ngagai youtube au. Enda tau lagi aku ngaga siti tutorial meh kena cara kita upload uhh nama nya kita empa content ba ba youtube. Okay. Ngajar ari ku anang gai ngaga uhh channel youtube au awak ke kita tetarik bulih uhh penatai pemisi. Nang ngira lah kita di rumah panjai di pasar rumah panjai manah agi oh. Kita nginti kita ke kebun kita nyumai ba umai ooh manah maya ngiga terung numba belut uhh nginti nginti sipat manah manga. Au baik kita stand stand tadi baik kita bekerja awak ke kita tetarik. uhh nama nya ulih uhh ngambi ga video maya kita nginti ok ulih uhh mesti ngaga channel youtube meh magang kitai udah tu sekurang kurang nya sepintu siti akaun youtube kena kita sebilik enti ulih siti uhh sebilik nya tadi empat lima iko bisi akaun youtube nya manah agi au uhh jadi aku diatu bisi tiga iti akaun youtube. Terubah channel PBP, kedua ruai rumah panjai kitai, ketiga iya nya lagu rohani. Ah tiga iti au ah nganti kitai bedau subscribe tau subscribe aku empu channel nya. Kai nyepi nyamai tu nya. Mi undang apai umang. Yeah. Ina umang tu tengok aku ngai meri. Aku diet. Amai nyamai patut ina umang tu tengok. Ok nya aja subscribe anang loke subscribe aku tiap kali aku meda uhh channel youtube orang sigi aku dulu subscribe nadai pengerugi ba tanah kita nyukung orang ngambi kita manah enggau orang kita nulung orang orang pun manah enggau kita ngambi kita bingking orang pun bingking enggau kita Tuhan meda nya prinsip aku mayuh agi kita nulung orang madah ke orang. Mayuh agi orang manah kitai nulung kitai. Nyadi anu ke bebagi penemu terus ngagai channel youtube agi baru bejaku enda nemu ambis. Ok terima kasih nya aja ari aku malala aku ka ngurut ni telu ke. Nyamai wai.